Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфир информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ цыбыртӕй нӕ рауагъды. Инвестицион программӕйы реализацийы льготӕй кредиттӕ чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн ӕххуыс кӕнын Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд Уӕрӕсейы экономикон рӕзты министрады делегаци. Уӕрӕсейы зонӕдты академийы Скӕсӕйнаг бӕстӕзонынады институт археологон экспедици уадзы Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетимӕ иумӕ. Классикон аивад ӕмбӕлы уӕнгты аивадимӕ. Цхинвалы ӕртыккӕгӕм скъола баиу ис проект «Живая история Цхинвалмӕ». Инвестицион программӕйы реализацийы 2006 2010 азтӕн льготӕйы кредит чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн ӕххуыс. Ацы темӕтыл абон дзырд цыд президенты хӕстӕ хӕсгӕ Хъамболты Марат ӕмӕ Уӕрӕсейы экономикон рӕзты министры хӕдивӕг Сергей Назаровы кусӕгон фембӕлды. Фембӕлды рӕстӕджы ма цы вазыгджын фарстытыл дзырд цыд, уыдӕтты тыххӕй бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Коцты Заринӕйы репортаж. Хуссар Ирыстонмӕ кусӕгон балцы ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы делегацийы экономикон райрӕзты министрады хӕдивӕг Сергей Назаровы сӕргълӕудӕй. Лӕмбынӕг ӕрдзырдӕуыд 2026 2027 азты инвестицион программӕйы реализацийыл, льготӕйон кредиттӕ чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн ӕххуыс кӕныны фарстӕ. Инвестициты республикӕйӕн хъуамӕ уой конкретон фӕстиуӕг хӕссӕг, ног куысты бынӕттӕ рауагъдад, адӕмӕн ӕфтиӕгтӕ ӕмӕ куыстуӕттӕ. Ацы принципмӕ гӕсгӕ ӕвзӕрст цӕудзысты проекттӕ, кӕцытӕн уыдзӕн хицауады ӕххуыс ӕмӕ райсдзысты льготӕйон фӕрӕзтӕ. Ключевой вопрос нашего обсуждения – это реализация государственной программы социально-экономического развития республики. На прошлой неделе мы встречались в Москве у Александра Валентиновича Новака и согласовали ряд ключевых направлений работы. Часть из них обсудим мы сегодня. Льготӕйон кредитты программӕ бавдыстгонд проекттӕ домынц уӕлӕмхасӕй бакусынмӕ гӕсгӕ ногӕй уагъд ӕрцӕудзӕн конкурс. Президенты хӕстӕ хӕсгӕйӕн Хъамболты Марат бахӕс кодта, цӕмӕй лӕмбынӕг бакуыстӕуа алкӕцы проектыл дӕр. Ӕнӕмӕнг у раздӕры фӕлтӕрддзинад бахынцын ӕмӕ мал сфӕлхат кӕнӕм, цы хъӕндзинӕдтӕ дзы уыд, уыдон. Разыдзинад хъуамӕ райсой уыцы проекттӕ, кӕцытӕ суыдзысты пайдахӕссӕг республикӕйы экономикӕйӕн, банысан кодта президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг. Хицӕнӕй дзырд цыд хъӕууон хӕдзарады райрӕзтыл, уыцы нымӕцы быдырон куыстытыл. Уый тыххӕй Хуссар Ирыстоны ис ӕмбӕлон ӕрдзон уавӕртӕ ӕмӕ ӕрхӕссӕн ис ӕнтыстджын дӕнцӕгтӕ дӕр. Ацы фӕдыздӕхӕн ратдзӕн ног куысты бынӕттӕ ӕмӕ хъӕууон цӕрджытӕн та стабилон ӕфтиӕгтӕ. Уӕрӕсейы коллегӕтӕ се ххуысы къухфӕдардзысты экспертизӕ ӕмӕ сӕ практикон фӕлтӕрддзинадӕй. Нӕ хӕс у ацы фадӕттӕй спайда кӕнын афтӕ, цӕмӕй сӕ фӕстиуӕг уа цӕстуынгӕ реалон царды, ног куыстуӕттӕ ӕмӕ ног куысты бынӕттӕй, адӕмӕн сӕ фыдыуӕзӕгыл цӕрын ӕмӕ кусыны уавӕртӕ аразын, ныффыста телеграм-каналы Хъамбулты Марат. Коцты Зӕринӕ Гӕззаты Галинӕ информацион рауагъд абон. Сӕрмагонд хӕстон операцийы Хуссар Ирыстоны лӕппутӕ ӕвдисынц ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад. Се фсӕддон хӕст цӕсгомджынӕй кӕй ӕххӕст кӕнынц, уый нысанӕн сӕ президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат схорзӕхджын кодта сӕрмагонд хӕстон операцийы хӕстонты. Мӕнӕн уый у стыр кад. Ацы хорзӕхтӕ сты ӕхсардзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинадӕй, цӕсгомджын службӕ ӕмӕ намысджын адӕймаджы миниуджытӕй, кӕцытӕ абон сты Уӕрӕсейы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны цымыдистӕ хъахъхъӕнӕг, банысан кодта Хъамболты Марат. Приятно видеть вас живыми, здоровыми, надеюсь, в хорошем настроении. Для меня большая честь сегодня находиться вместе с вами, вручить вам заслуженные награды. Ӕз цалдӕр хатты уыдтӕн сӕрмагонд хӕстон операцийы, фембӕлдтӕн нӕ хӕстонтимӕ ӕмӕ алы хатт дӕр стыр аргъ кодтон сӕ фидар удыхъӕд ӕмӕ стыр ӕхсардзинадӕн, банысан кодта президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг. Мы и там, и здесь будем встречаться. Задачи у нас одинаковые. Мы будем работать и служить нашему народу, нашей стране. Вы-то часто бывали в зоне специальной военной операции, но все же не только в Алании, но и те представители Южной Осетии, которые служат, ну, в данном случае, в частности, в добровольческом корпусе, они показывают себя с самой наилучшей стороны, выполняют задачи, которые перед ним ставит командование отрядов, бригад, в целом корпуса. И отношение к представителям Осетии очень высокое. С 22 года Марат Аркадьевич всесторонне, чем мог, тем помогал и помогает до сегодняшнего дня. В частности, отряду «Алания». Люди, которые сегодня там находятся, они, конечно же, в том числе и наблюдают, что будет дальше, как будет развиваться Южная Осетия, видят шаги. положительную сторону. Поэтому все надеются, что и впредь все будет улучшаться, развиваться Южная Осетия. Ну и, конечно же, все рядом. Хъамболты Мурат хӕстонтӕн загъта арфӕйы ныхӕстӕ, цӕмӕй хъахъхъӕной сӕ кад ӕмӕ сӕ намыс ӕмӕ сӕрӕгасӕй сӕмбӕлой сӕ хӕдзӕрттыл. Одна просьба и одно пожелание, можно сказать, даже требование. Главное – это сохраните свою жизнь, сохраните свою честь. Медалью во славу Осетии. Медалью участник специальной военной операции. Награду получает супруга Джоева Алла Анатольевна. Награждается Джоева Жанна Николаевна. Я горд, что сегодня нахожусь рядом с вами. Пройдет время, ваши внуки, правнуки будут гордиться. Коцты Зӕринӕ, Гӕззаты Каринӕ, информацион рауагъдабон. Хуссар Ирыстоны ивд ӕрцӕудзӕн паддзахадон арӕнтыл хизыны пункты куысты режим. Ацы хъуыддаг арӕзт цӕуы Ленингоры ӕмӕ Дзауы районты цӕрджыты куырдиӕттӕм гӕсгӕ. Ӕдасдзинады советы рабадты рахӕсгӕ уынаффӕйы бындурыл Ленингоры районы раздӕхӕны уадзӕн пункт кусдзӕн къуыри цыппар боны, цыппӕрӕм, майрӕмбон, сабат ӕмӕ хуыцаубоны, райсомы аст сахатӕй изӕры ӕстдӕс сахатмӕ. Дзауы районы Перелы хъӕуы уадзӕн пункт та кусдзӕн къуыри ӕртӕ боны, дыццӕг, цыппӕрӕм ӕмӕ сабаты, райсом аст сахатӕй изӕры ӕстдӕс сахатмӕ. Ленингор ӕмӕ Дзауы районы хицӕн хъӕуты цӕрджытӕ ӕввахс хиуӕттӕн арӕнтыл дыууӕрдӕм хизын ӕмӕ рӕстӕгмӕ ӕрлӕууыны режим фӕхуымӕтӕгдӕр уыдзӕн. Ацы ивындзинӕдтӕ сӕ тыхы бацӕудзысты, республикӕйы хицауад ӕмбӕлон уынаффӕ куы рахӕсса, уӕд. Уӕрӕсейы зонӕдты академийы Скӕсӕйнаг бӕстӕзонынады институт Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетимӕ иумӕ уадзы археологон экспедици. Студенттӕ стыр цымыдисимӕ кусынц зындгонд ахуыргӕндтимӕ. Экспедицийы фӕдыл нӕ уацхӕссӕг Хуриты Дарья репортаж. Хуссар Ирыстоны сын ӕрмӕст практикон ахуыртӕ не сты, фӕлӕ ӕцӕг быдырон куыстытӕ. Уӕрӕсейы зонӕдты академийы Скӕсӕйнаг бӕстӕзонынады институт фыццаг хатт археологон экспедици аразы Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетимӕ иумӕ. Къахӕн куыстытӕ цӕуынц студентты практикон ахуыртимӕ. Сӕйраг нысан фидӕны специалисттӕн археологийы хицӕндзинад чиныджы фыст ӕмӕ зӕххыл кусгӕйы хсӕн цӕй мидӕг ис, уый фенын кӕнын. Куыстытӕ райдыдтой ӕвддӕсӕм августы ӕмӕ ахӕсдзысты дыууын цыппӕрӕм августмӕ. Иртасӕн куыстытӕ цӕуынц Тъбеты хъӕуы. Сюда я приехал для организации экспедиции археологической и совместно с Юго-Осетинским университетом. Да, вот мы сейчас проводим здесь археологическую практику. Таким образом, нашу экспедицию мы совместили с археологической практикой университета. Рядом тут находится село Тбет. Это место, которое, думаю, хорошо знакомо жителям Южной Осетии. Такой очень высокий холм. Сам по себе этот памятник, это городище. Чем оно интересно? Оно не, практически не исследовано. Зӕххы бын ӕмбӕхсты ӕнусты дӕргъы культурон бынты баззайӕццӕгтӕ, кӕцытӕ нырма домдӕуы раиртасын ӕмӕ базонын. Фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ кусынц зындгонд ахуыргӕндтимӕ. Мах рагӕй цыдыстӕм ацы ӕмкуысткӕнынадмӕ, ам ис уникалон культурон бынтӕ. Нӕ институты академион фӕлтӕрддзинадмӕ бынӕттон студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ спецификӕйы зонындзинӕдтимӕ баиу кӕнгӕйӕ банхъӕлмӕ кӕсӕн ис фӕстиуӕгджын иртӕстытӕм, банысан кодта Уӕрӕсейы зонӕдты академийы Скӕсӕйнаг бӕстӕзонынады институты раззагдӕр зонадон кусӕг Евгений Вдовченков. Сам по себе городище, оно чем интересно, да, вот тут очень много керамики, да, вот, очень много керамики, это очень большой керамический материал, насыщенные слои. Сейчас наша задача вот, очистить эту яму и посмотреть стратиграфию. Стратиграфия – это последовательность слоев в верхней части городища. А само городище, оно еще сформировано в эпоху бронзы, по всей видимости, но это мы как бы предполагаем, в эпоху бронзы, и с тех пор оно постоянно было заселено людьми, как очень хорошая защищенная точка. И вот то, что сейчас мы копаем, это будут слои достаточно поздние, там какой-нибудь, условно, там 18 век, и также эпохи Средневековья. Уый размӕ историон-архитектурон экспедици уагъд цыд Ленингоры районы. Уый ӕрвылаз уагъд цӕуы Уӕрӕсейы зонӕдты академийы Дзӕуджыхъӕуы зонадон центры ӕххуысӕй. Уый дзурӕг у зонадон ӕхсӕнадӕн ацы иртӕстыты стыр нысаниуӕгыл иумӕйагӕй. Экспедицийы, кӕцыйы сконды ис археологтӕ, историктӕ, краеведтӕ, ӕрывнӕлдтой радон фадыгы иртасӕн куыстмӕ, кӕцы уӕлдай цымыдис ӕвзарын кӕны йӕ рагондӕр цӕрӕнуӕттӕй ӕмӕ архитектурон цыртдзӕвӕнтӕй. Историко-архитектурная экспедиция в этом году была уже четвертая. В этом году мы 8 дней провели в Ленингорском районе, в боковом ущелье реки Чесандон, Мудзухское ущелье. После этого продолжили раскопки севернее Ленингора, в селе Коринта. Там могильник, состоявший из четырех каменных ящиков, оказался разграбленным, но тем не менее это достаточно ценная информация, которую мы смогли получить. Это прежде всего антропологический материал, который в том числе может быть подвергнут и генетическим исследованиям. Археологтӕн у радон стыр куыст. Алкӕцы уарт фрагмент дӕр керамикӕйӕ уа кусӕнгарз ӕви рагон арӕзтӕдты баззайӕццӕгтӕ ӕххуыс кӕны рагӕй зӕххы бын ӕмбӕхстӕй чи уыд, уыцы истори цадӕггай стымбыл кӕнынӕн. Экспедицийы нысан ӕрмӕст рагондзинад къахын нӕу, фӕлӕ ма сӕ фидӕны фӕлтӕртӕн бахъахъхъӕнын, стыр публикӕйӕн сӕ равдисын ӕмӕ уыимӕ иумӕ культурон бынты фӕдыл нӕ ӕмбырынад дӕр фӕхъӕздыгдӕр кӕнын. Хуриты Дарья, Медойты Ринат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. 26 августы Уӕрӕсе Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад кӕй банымадта, уый цытӕн нӕ республикӕйы уагъд цӕудзӕн алыхуызон мадзӕлттӕ. Бӕрӕгбон райдайдзӕн бон раздӕр ирон бӕгӕныйы фестивалӕй. Республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы хъӕзныг культурон программӕ. Уый тыххӕй радзырдта культурӕйы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Мамиты Григорий. Горӕты Хуыбылты Валерийы номыл парк нырма цӕры йӕ ӕрвылбонон ритмы, фӕлӕ къуырийы фӕстӕмӕ нӕ ацы аллеятӕ суыдзысты бӕрӕгбонон мадзӕлтты сӕйраг бынат. Хуссар Ирыстоны цӕттӕ кӕнынц йӕ ног историйы иуыл сӕйрагдӕр бонтӕй сӕ иумӕ, Уӕрӕсейы Федераци нын нӕ хӕдбардзинад куы банымадта, уыцы бонмӕ. Республикӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы бирӕнымӕц уазджытӕм. Нӕ бӕстӕмӕ фӕуазӕг уыдзысты Уӕрӕсемӕ Цӕгат Кавказы регионты делегацитӕ. Ацы бӕрӕгбонмӕ цы мадзӕлттӕ снысангонд ӕрцӕудзӕн, уый фӕдыл нын радзырдта культурӕйы министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Мамиты Григори. Том фӕндзӕм августы уагъд цӕудзӕн ирон бӕгӕныйы фестиваль. Развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ бӕрӕгбоны уыдзӕн бирӕнымӕц уазджытӕ. Это будет конкурс. Наши отделы культуры районов и города представят пиво. Что там интересного, да? Вот, например, один из районов, пока не хочу говорить, предложил пиво из шиповника. Я, например, лично никогда не пробовал осетинское пиво из шиповника. То есть там разные сорта будут, не знаю, около 10 сортов. И это будет, я думаю, что интересно. Цӕмӕй мадзалы хайадисджытӕн фаг бынат уа, уый тыххӕй парчы территорийы дихгонд ӕрцыд цалдӕр егъау хайыл. Уым гом арвы бын айтындзысты стыр интерактивон фӕзуӕттӕ, иуы дзы уыдзысты республикӕйы хуыздӕр бӕгӕныфыссджытӕ, дзурдзысты рагон ирон нозт цӕттӕ кӕныны сусӕгдзинӕдтыл. Безусловно, у осетинского пива это такие корни из нартского эпоса, где впервые обозначается, что оттуда произошло пиво. Как это произошло, мы это прекрасно знаем. И с тех пор осетины на всех мероприятиях, на всех праздниках, на столах осетинское пиво всегда в почете и даже старшие, младшие пьют наше вот осетинское пиво. Хуыбылты Валерийы фӕзуатмӕ ма рахӕсдзысты нывгӕнджыты куыстытӕ. Сӕ хуыздӕр куыстытӕ равӕрдзысты куыд сгуыхт, афтӕ ӕвзонг курдиатджын нывгӕнджытӕ дӕр. Парчы уыдзӕн ӕрмдӕсныты равдыст. Уазджытӕ фендзысты ӕрмӕст къухӕй конд куыстытӕ сӕрак, ӕфсӕйнаг хъӕдӕрмӕгӕй нӕ, фӕлӕ ма куыд арӕзт цӕуынц, уый дӕр. Рагон ӕрмдӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ сын раргом кӕндзысты фӕлтӕрдджын мастертӕ. Из Северной Осетии тоже приедут ремесленники, это кузнечное дело, войлоком будут заниматься, кожей. То есть прямо на месте будут работать. И такой некий мастер-класс получится. И это такая еще пропаганда национального такого вида искусства. Боны сӕйраг культурон мадзал уыдзӕн парчы стыр концертон программӕ стыр сценӕйыл. Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны эстрадон зарӕггӕнджыты хайадистӕй. Программӕ уыдзӕн ирд ӕмӕ цымыдисон, рагон аивадон сфӕлдыстад ӕмӕ нырыккон зарджытӕм баиугӕнгӕйӕ. Здесь пройдет, поставим сцену, пройдет большой праздничный концерт, где выступать будут наши звезды, наши прекрасные вокалисты и, конечно, приглашенные артисты. Это Агата Кристи с лидером Самойлов, Алена Апина, которая мы все ее прекрасно знаем и любим. Гости из Северного Кавказа будут, из Северной Осетии много певцов приедет. Ууыл бӕрӕгбон нӕ фӕуыдзӕн. 26 августы республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны бон бӕрӕгбоны эпицентр суыдзӕн театралон фӕзуат. Уым уыдзӕн радон стыр бӕрӕгбонон концерт театралон форматы. Йӕ режиссер Цӕгат Ирыстоны балетмейстер Суанты Валерий. Адӕммӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы стыр шоу, сыгъдӕг зӕлтӕ, рухсы спецэффекттӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы эстрадон стъалыты рахыз сценӕмӕ. Уыдон сӕрмагонд ӕрцӕудзысты арфӕ кӕнынмӕ Хуссар Ирыстонӕн ацы нысаниуӕгджын историон боны цытӕн. Сӕйраг хедлайнеры ном нырма ӕргом нӕу. Уый уыдзӕн сюрприз адӕмӕн. Культурӕйы министрады зӕгъын, зӕгъгӕ, ацы программӕ никӕй ныууадздзӕн ӕнӕ ӕвӕрццаг эмоцитӕй. Это не просто концерт, такая театрализованная постановка, где будут участвовать не только наши артисты, да, а практически артисты всего Северного Кавказа. И, конечно, хедлайнер там звезда, как мы все говорим, да, и которого все ждут. Будет тоже такой сюрприз. Не раскрывается пока? Пока нет, пока нет. Организатортӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, мадзал уыдзӕн цымыдисон. Биазырты Стелла, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Проект «Живая история» Цхинвалы фӕлгӕты уагъд цӕуы монументалон нывкӕнынады мастер-класс. Йӕ нысан у зындгонд уацмыстӕ стыр форматӕй бӕстыхӕйтты ӕддаг систӕм рахӕссын. Абон ахӕм сурӕт фӕзынд Цхинвалы ӕртыккӕгӕм скъолайы сисыл. Хайад сӕ райстой ахуырдзаутӕ дӕр. Мастер-классты хайад йӕ бон райсын у алкӕмӕн дӕр. Демӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ хайад райстой монументалон нывкӕнынады мастер-классы. Уый уагъд цӕуы проект «Живая история Цхинвалы» фӕлгӕтты. Ахуыргӕнинӕгтӕ дзы хайад исынц зӕрдӕргъӕвдӕй, ӕххуыс кӕнынц Бедойты Шалвайы зынгӕ уацмыс «Единство» скъолайы ӕддаг къулмӕ рахӕссынӕн. Зӕгъӕн ис, ахӕм рӕстӕджы сывӕллӕтты къухӕй райгас вӕййы райгуырӕн бӕстӕйы истори ӕмӕ культурӕ. Стыр фӕд ныууадзынц ӕрмӕст бӕстыхай сисыл нӕ, фӕлӕ ма чысыл хайадисджыты зӕрдӕты дӕр. Росагӕл тынг фӕсти мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ ныккӕнын Полынчикӕй тынг иду ахӕм азартигонд, цӕмӕй ныв кӕна исты къулыл. Мӕ росагӕ тынг фӕсти мӕ зӕрдӕмӕ разынӕг не скъолайы къулыл дӕр тынг рӕсугъд сфидыдта. Мӕ тынг рӕсугъд уыди мӕнмӕ гӕсгӕ. Хуссар Ирыстоны монументалон нывкӕнынад ис йӕ рӕзты фӕндагыл. Уый бӕрӕг зыны горӕты ӕддаг хуызыл дӕр. Горӕты уынгтӕ свӕййынц гом арвы бын галереятӕ, уым классикон аивад баиу вӕййы стрит-артимӕ, ома уынджы аивадимӕ. Проект «Живая история» Цхинвалы сӕйраг нысан у сгуыхт мастерты зынгонд уацмыстӕ стыр форматӕй бӕстыхӕйттӕ ӕддаг систӕм рахӕссын ӕмӕ сын сӕ нысаниуӕг адӕммӕ феввахсдӕр кӕнын. Проекты къухдариуӕггӕнӕг Даниил Семикрас куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы нывы, кӕцытӕ фӕаивдӕр кӕндзысты горӕты объекттӕ, ӕвзӕрст цыдысты лӕмбынӕг ӕмӕ цадӕггай. Сейчас в целом там где-то порядка 400 метров между фасадами. Вот. И после этого мы уже начали смотреть все работы, все возможные работы осетинских художников, ходили по музеям как в Владикавказе, так и в Цхинвале, ну, музей Туганова там. То есть у нас такая работа была исследовательская, мы максимально глубоко изучили осетинское искусство, и потом мы уже подбирали по смыслу. Вот. С некоторыми художниками мы даже виделись, то есть ходили в мастерскую к Магрезу Ильичу Келехсаеву. В общем, было приятно пообщаться с ним, он одобрил нашу затею, задумку. Проект ӕнцой кӕны национ классикты хъӕздыг бынтыл, уыдонӕн сӕ куыстытӕ сты ирон культурӕйӕн кадгӕнӕг. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ дзы алкӕцы куыст дӕр у уникалон. У нас будет навигация, которая будет сопровождаться дополненной реальностью и аудиогидом. Это будет в виде таких навигационных табличек с информацией на двух языках, как об авторе оригинала, так и о названии работы. О нашем проекте будет информация и такая понятная инфографика, куда идти дальше, к следующему фасаду. Вот. И также QR-код, который, наведя на который можно будет увидеть, как Роспись буквально оживает. Монументалон нывкӕнынадӕн ис йӕхи фӕтк, уым нӕй гӕнӕн уацмыс раныв кӕнай куыд гӕххӕттыл, афтӕ. Нырма ахуыргӕнинӕгтӕ архайынц ӕцӕг профессионалтимӕ, фӕлӕ чи зоны, сомбон сӕхӕдӕг дӕр ссой цӕвиттойнаг нывгӕнджытӕ. Социты Фатимӕ, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Не мзӕххон уӕгъдибар хъӕбысхӕцӕг Джиоты Арсений Азербайджаны сконды дыккаг хатт фембӕлдзӕн америкӕйаг спортсмен Кайл Дейкимӕ. Фембӕлд уыдзӕн Мӕскуыйы 5 сентябры. Дыууӕ спортсменӕн сӕ фыццаг фембӕлд уыд ацы аз февралы ӕмӕ ахицӕн Джиоты Арсений уӕлахизӕй 4-1 хыгъдӕй. Ныр Дейкӕн ис реванш райсыны фадат. Джиоты лӕппу та фӕбӕлвырддӕр кӕндзӕн радон хатт йӕ уӕлахиздзинад дунейы тыхджындӕр богалтӕй иуимӕ. Ныр та базонгӕ ут боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Дыууын фыццӕгӕм августы нӕ республикӕйы уыдзӕн ирд боныгъӕд. Знауыры районы бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы 16. Дзауы районы бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы 16. Къуайсайы бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы 14. Ленингоры районы бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы 17. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы 17. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.